mwana wanga kwabwera munthu wina aliyense umuze kuti ndachokapo ku skulu simukhoza mukungoseweretsaso ziteyala khala kwa matero opanda chilema usakatambe mafuso pa mawayayi kumabwela atachoka muno tizadana sewe udzandika ndapachilonda tuvana kuti mulange mwana wasati watu nkapande yaye kulanda chito weruza nsoche paizo usaka nchekele pakosi ndi mwezi yemweyo ndachita kusala zakudya masabata fulwe Yantu kamaku? Bwanja mene. Zia mene bwanja. Ndio vile iwe. Daima hapa. Iwe. Amba wali kuti. Bwanja kuti. Amba wali kuti. Alabira kumusi. Abira liti? Zulo dzani. Wiki ati. Kuna bwera kalata hii. Ina ndrama za khani. Ndachifana ndachokapo. Anedi paseni. Ni bweraso. Zivirani. Sausi. Usaka nchekele pakosi ndi mwezi yemweyo ndachita kusala zakudya masabata fulwe. Wachita chani kubwalo? Mesa mananduza kuti zona akuti ndinawina ndrama za khani yunga mathamangisa anthu zona. Mwana iwe ndiye wandikwana zimene wapanga apa kwanja. Leno mananduza kusungira nyumba muno. Kuposa chimwana chimene ndili nacho ine zona athu akuti ndawina icho chikugana nazo kuti ndachoka pakata 2 weeks kumuzi. Asa apa ndinu kupita kumuzi ndichisiya chokha nyumba muno. Ukhala weka ndikupita. Ndikupita kumuzi kucho manena. Rofusa amene. Ali basendera mazanga. Ni mazakupasira kuti ndabasanga chili kuti mazakupasira nchoma kuti mukangogulitsa basi mubweretsa pa ama ine kalanga ine blanketi langa mwana ucha kupusa mwana ucha unyalelo mulange mwana wasati watu nkapande yaye kulanda chito weruza nsoche paizo usaka nchekele pakosi ndi mwezi yemweyo ndachita kusala zakudya masabata fulwe.